Mulungu watu mbuye watu, dzina lanu lalikulu. Akubwerayo ndi mwana. Kukamili yanga nsanga, nkhope yawo sindzaiona. Dzuwa lapendeka, mitambo yakumwamba ili nkuyenda, mdima wagwa kuta tonse ndi chofunda chachisoni, fuwu wamveka na malira wakana chitonthozo chembere wowawa. Akupitayo ndi mwana, sanadyerere ameneyu sanadyerere, amisiri wokonza yomaliza nyumba kakang'ono, kunyamula mfumu osalemera mmene chilemerera chitanda. Ndiye angelo akumwamba akudzuka mmodzimmodzi mwa ulemu kuyima, mabelo akumveka, nyimbo zayimikidwa, akusonkhana mmodzimmodzi mwa chisoni choswetsa mtima pa zipata, akulandira mzimu wa mwana. Chisoni chimapyoza mtima mwathu tikamakayika anzathu makamaka anthete, awo amene maloto anadulidwa asanakhwime, tikamamva kuodi ya mwana chofunda chavindikiridwa, chogona watengezedwa nakaponyedwa mkanyumba kozizira. Tuti angelo akumwamba akudzuka mmodzimmodzi mwa ulemu kuyima, mabelo akulira pa zipata nasonkhana, akulandira mzimu wa wanu mwana. Analakwa chani mwana wanga, analakwanji? Pepani olira, pepani. Ndinakuchimwiraninji tate, ndalakwa chani? Pepani mayi, pepani. Kunyamula mwana miyezi 9 nkowawa, pepani wawa, pepani. Tuti angelo akudzuka mmodzimmodzi mwa chisoni uko kumwamba, mabelo akumveka, chigulu chusonkhana pa zipata, zonse zayima mchifukato cha Atate manja atambalalitsa, akulandira mzimu wa mwana. Kulalikira kwativuta kwambiri, tilalika bwanji za ntchito za duwali pomwe sitinaphulike nkuonekera. Tonse tikudziwa makolo ndi achibale anayesetsa koma kumwamba kwakondetsetsa, zoterezi zikachitika na malira samugwira pakamwa, lirani wawa lirani. Chiyembekezo osataya, mafunso osazifunsa ambiri, thanthwe lanu Yesu lukukodolani pa Mateyu 11:28 werengani. Wamphasa atsogole, akwaya atsatire, kenako amayi amvano pa mapeto mfumu yathu. Ndiye angelo akudzuka mmodzimmodzi mwa chisoni uko kumwamba, mabelo akulira, chigulu chusonkhana pa zipata, zonse zayima mchifukato cha Atate manja atambalalitsa, akulandira mzimu wa mwana. Uyende bwino mama, akupitayo ndi mwana. Tidzakusowa baba, akuyendayo ndi mwana. Popeza mwana wathuyu wachoka mmoyo uno, tiyika thupi lake nthaka, doti kudoti, phulusa kwa phulusa, fumbi kwa fumbi, tikuperekezayo ndi mwana. Yesu anayitana anawo nati, alekeni anawo abwere kwa ine, musawaletse ayi, chifukwa woyenera kulowa mu ufumu wa Mulungu ndi amene ali wonga anawa. Walowa mchifukato cha Atate, mu mpumulo wa bata mwana.